Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak semua. Udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh. Uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak semua datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyadi nama berita bala kitai semua dah. Au. Arap ka kitai semampai bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ke bisi dikereja kitai. Baka selama mega lemai tu kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera Ranggau enggau Bunsu Baya kitai ke ujung ke agi ba tusun ketiga. Tang sebedau nya, munyi ke aku selalu madah mega, anang anang ingat subscribe tauka langgan channel YouTube enda tumai tu ngagai bala kitai ke baru datai baru sangkai pia mega ke baru ninga ke ensera enggau jerita ba channel YouTube anak tumai tu baka ke lemai tu mega. Nama alai ku madah munyi nya, ukai aku mansal ukai enda tau enda bala wai nyadi. Tang ma empa pengibuh aku, empa pengasih aku ngagai bala kitai. Enti sema kita entadi udah subscribe tauka langgan channel YouTube enda tumai tu, dia deh kita sigi enda tinggal lalu nemu lebuh maya aku bisi nampung ensera kitai sereta deka ngeluarka ensera enggau jerita ke bukai udah tu ila. Agi bedau mayuh bala wan nyadi kelebih agi baka ensera Bujang Juak Tisik Temaga kitai deh. Agi bisi tampung diatu baru ka ba tampung kedua siri kedua de ngenang anak Bujang Juak Tisik Temaga enggau merai ke lelaki mega au ika benama Ranggau de. Au udah nya ila kitai deka ngenang anak dara seduai ga ika indu de ika benama Beredai. Baka nya iya udah ambis nya ila bisi baru pansut tampung tauka siri ensera kitai nya ngambika ensera Bujang Juak Tisik Temaga kitai Meruan dikenang belem ati dalam ati nya din dikingat kitai belama. Au, baka nya ah, nya tuju aku ke bendar iya. Nya alai, meri besai terima kasih ke sukung kita ngelama tu eh ke enda belampung ati enda nemu leju ninga aku ke kuchah-kuchah tiap lemai merindang kitai. Ngelulu ke nyawa orang tuai menya dia. Au, ngelulu ke nyawa orang ke nyabak pia ke bekenang pendiau pengidup kitai orang rumah panjai kenyau ari kelia. Isa, tubuh serak kitai tu enda ampit enda pia, enda ulih ngasaika bekeni ke chara tauka gaya pengidup kitai ari kelia. Bayak ke nya pengawa rumah panjai tauka pengawa kitai besehari-sehari. Nengah ensera enggau jerita baka tu meh kitai bekenang enggau besebut ke iya. Ha lalu berengkah kitai beri besai agi speaker kita nih au bekena ke iya pun ti sema ngena telefon beri besai speaker laptop tauka Pasang ba TV nya, tumpil agai speaker ke besai lemai hari beketu nadai ngawa. Kitai enti masang utai ke raga. Nyamai agi ninga lagi. Tang enti sema enjuh malam anang au. Kasih ke bala kitai enti kelebih agi ngagai bala kitai ke diau di rumah panjai sama bebasa ke diri serumah diri sebilik ke berimbai pendiau kitai mega engka sida enti ka tinduk ka belelak. Haa nyadi ba tusun ke dua Ensera Ranggau enggau Bunsu Baya tu, aku ninggal kitai senentang tudah Ranggau. Iya ke lenyau lemai nya udah bekau ke labuh ke ai deh. Lebuh ke diulu ke aya iya, Juna deh, menantu tuai rumah Undap laki Jurai. Nadai temu selam sida ke dia mega. Mayuh sida serumah laban ke baru pulai nubai. Bala wai nyadi din mah. Ba sungai nyeka nadai sungai bukai. Laban endang sigi jeman lah sida nubai ai sungai nyeka nya ke bepati ba ai sungai Emperan Kelindang enggau Sungai Pelai ne. Amat mayuh agi kan dia taja suah ditubai sida. Nya alai laban ari nyau mupuk ngalih ke malam nadai ga jaku sida Bekeni ke ka nyelam ti ari nyu malam sigi nadai meda utai pia ku jaku. Lalu pulai sida tadi. Juna pelalu bepadah ngagai bilik sida merai empu. Madah ke pengelenyau Ranggau. Nya meh tudah merai tadi. Amat nyau rung-rung ai nyabak. Selemai-lemai nyentuk kia enda makai au. Anak ika indu tadi benama Berdai pen pia mega meda indai nyabak. Nyau nyabak ga iya bala wai menyadi. Kasih enti sema kitai ulih meda au. Tudah merai kelebih agi lalu enda pungkang mah dituntung penusah tembu siti siti ga datai nya. Ba iya enda muntang deh. Enda mudah mah menyih jeku kitai kemaya hari tu merai jadi melaki bini enggau orang ke ukai anak mensia tang mah ari bunsu ikan juah. Lalu pia mega dilengka kitai dulu sempa rampa pinang sekelambang singkang mah au. Tudah merai sida sebilik mega di menua Emperan Kelindang iya ke irau enggau tusah ati ke pengelenyau ranggau lemai nya. Kitai nyau pulai dulu nikal enda lama ngenang kini ke tunga pengelenyau ranggau au. Lalu lemai tu mega kitai deka ngenang bala sida aki ranggau nya empu di menua Kebung Benilung. Menua Bunsu Ikan Juah. Iya ke betuai ke ulak Raja Ikan. Ha nyadi gaya ari sida di menua Kebung Benilung maya nya baru kerebak tawas bala wai nyadi. Aku mega kala udah madah ba ensera Bujang Juak Tisik Temaga kala mega aku madah gaya ari ba tiap bengkah menua sigi enda sama nitih ke dini endur menua nya. Beketu iya, enti sema di menua anak mensia entadi siang tauka baru kerebak tawas, di menua bunsu ikan menya, menua bunsu antu tauka jelu sigi utai baru ka malam ah lemai deh. Baka nya iya. Lalu pia mega enti sema di menua bunsu antu tauka jelu entadi malam kitai di menua mensia ke nguan menua di baruh hari tu siang. Baka nya silih. Lalu pengelama mega enda sebaka. Enti sema di menua anak mensia tadi sepuluh hari baru ka mendua tiga hari ah tauka sehari di menua bunsu antu tauka jelu. Baka nya. Ah tumu ah. Ulak raja ikan tu tadi nurun ke pendai nya kin laban ke deka mandi pagi. Enda nemu ga kitai nama kebuah alai tak tumu. Lalu di entudi ke bini iya laban deka merebuk ke genuk deka nyawa ne. Baka pendiau kitai anak mensia mega sida di menua kebung begenilung ko ensera bala wai nyadi amat men sida entadi bunsu ikan ne. Gaya pengidup endang sebaka semina perengka tauka kereban ke bisi dikena nya bisi Bida mimit enda sebaka da baka ramu, gelegar, eka enggau atap rumah panjai nya aja kena sebaka diga ngena batu anchau, batu galang magang tang tubuh agi sebaka. Baka nya iya. Semina enti sema sida tadi negu ai da tauka ba dalam ai kini pending nadai ah tang bebali nyadi singap ikan. Baka nya iya. Lebuh seduai melaki bini ke datai di pendai dia, dia da seduai bisi tepeda ke chapak ai. Enda jauh ari rantau mega di kerangan pendai sida dia. Lebuh manah ba pala rantau endur pendai sida di menua Kebong Benilong dah. Lalu ngerara tudah ulah raja ikan. Wai. Sapa ga orang ke mudik kulu nya duai? Ngelala nuan? Uji abas nuakin alai. Nama letak lungan enda lebuh ke mudik pala rantau kitai nyedia dah. Pia ku iya. Ikan meh nya ke bendar iya bala wai ji laban sida ke enda bunsu ikan. Sigi utai baka kitai ke ngangau ke diri sama diri mah. Baka kitai ke ngerara orang. Sapa murah nyin ah pia iya ati. Enda nemu wai iya. Uji nuan alai. Aku tu benung kisuk ga merebuk genuk tua. Pelaba ka aku kitai serumah ah. Engka tak bisi kena tinggang penusah, engka tak bisi pemedis kini. Pia ko iya. Au ko bini tadi nimbal. Lalu nyau mah ulak raja ikan tu tadi belanda iya ngagai ai nya kin di pala rantau. Au di pendai sida dia. Lebuh iya ke datai ba ikan tadi ke benung mudik lalu tegu iya lalu bebali nyadi anak mensia. Orang lelaki nembiak baru manggai umur sepuluh taun nya. Sapa nya bala wai menyadi? Tentu bala kitai ngelala enti nya meranggau au anak merai enggau bujang juak tisik temaga. Lalu nanya iya, Aulak raja ikan tu dih. Apu enda uchu. Ari ni penatai nuan tu ah? Sapa ga nuan dah? Sapa nama anak sapa? Pia ku iya nanya. Ya, tak mantik amat lebuh ke nanya. Lalu nyaut tudah Ranggau tu dah. Nyadi ko ensera mega bala wan nyadi ngambi kitai nyemetak agi ninga nemu mega. Sekumbang Ranggau tu ke udah ada ke dunya nyentuk ke umur iya manggai sepuluh taun, iya lalu enda nemu diri ah. Sapa bagi iya ke bendar. Reti ku nya tadi, enda nemu diri empu purih setengah anak mensia setengah bunsu ikan juah. Enda nemu ga kitai nama kebuah alai indai kelebih agi enggau aki ngini iya nyengkaum aki kuching ngini kerutak enda kala besebut utai baka nya. Sida serumah di emperang kelindang nibuh sebut agi enda sigi enda nyebut utai ke nya dah. Enda anak mensia seduai dua tu pia ku jaku. Engka sigi enda asuh merai menya kini. Aa udah nya tadi lalu nyaut Ranggau enda agi takut laban nemu orang nya enda nganu iya deh. Huh. Dini menua kita tu daki nyadi aku tu Ranggau ne anak Merai datai ari menua Emperan Kelindang. Tesat aku tu daki tepejuh jauh ari menua kami nya dedin. Pia ko Ranggau udah nya. Aa ninga Nembiak entadi ke madah diri empu anak merai datai ari menua Emperan Kelindang lalu beguai ulak raja ikan tadi ngangau ke bini iya. Eka baru tembu ga merebuk genuk bisi empat igi genuk dua igi dibinching ari sepiak-sepiak jari. Wai, uji kitu dulu nuan ah. Uji peda nuan. Sapa ke baru datai tumu pagi tu? Uchu tua tu ah Ranggau. Uchu tua ke lelaki ah. Bisi datai nemuai ah. Pia ku iya. Ah lalu belanda tu tudah bini nya tadi. Datai iya dia. Nya meh seduai aku ensera. Amat tak meliar ai mata tudah bini ulak raja ikan nyu nyabak iya. Tu mah keterubah pagi nya mega seduai melaki bini Ulih meda ulih betemu enggau uchu seduai. Nuan tu deh uchu ukai orang bukai kami duai tu. Aki enggau ini nuan. Tu meh menua apai nuan deh uchu. Aram nya niki ke rumah panjai utai din lagi. Nuan madah ka nama pejalai nuan alai ke rembus jauh tepejuh ke menua kami kitu. Pia ku aki. Ha udah mandi pagi nya. Nyengkaum Ranggau empu mega lalu mulai kediri sida tiga muchu tak bema ugin seduai nya maki nya. Nemu kita ke ni chara bema ugin ti anak mit tadi asuh duduk ba bau tu nya pegai kaki enggai ke telentang enggai ke labuh. Baka nya iya. Aa gaga sida serumah di kebung Benilung kelebih agi eh. Ulak raja ikan juak enggau bini iya empu nyambut penatai uchu sida ke enda disadang nadai semaya datai deh. Nya mah nyau chapuh ra rumah panjai tumu pagi nya. Apu nya anak igat pia? Pia ko bala sida ke tuai. Nya meh bala sida ke indu-indu, bala sida ke dara. Amat ka amat merening tudah Ranggau bala wai nyadi amat meh iya tadi agi nembiak agi mit. Manah amat gamal. Iya ga burak. Tubuh ga umbas iya ga penegap. Ukai anak orang sengapa enda pia, anak bujang juak ti sio temaga. Tak murih ka apai iya meh iya. Sigat anak ukui pia ku jaku kitai. Nya. Aa udah nya tadi lalu dinah kini makai. Udah makai nya baru sida sebilik berandau. Enda ga pansut ke ruai. Sigi berandau diri empu medulu pia ku jaku. Nanya aki. Uchu. Nyau munyi kituk ga aku tu tadi ke nanya nuan. Enda nyentuk lebuh kitai tiga ke berandau deh. Pendai di baruh nya dia. Hari ni penatai nuan deh uchu. Lalu nama ga batang pejalai nuan alai tak ngelelang diri nyau jauh tepejuh rembus ke menua kami kitu. Enda ga nuan salah nemuai uchu laban nuan sigi ukai orang bukai darah getah kami. Pia ko ulah raja ikan nanya Ranggau tadi. Enda nemu aku aki ke bendar iya. Utai ke agi ulih ingat aku labuh kai aku aki udah ke terap lalu tesungkur. Lalu bisi tepegai ke ikan juak ke ulih kami serumah nubai lemai kemari. Enda ngadang ke. Lebuh aku tu ke bejalai nengah ai lalu dipeda seduai nya. Pia ko Rangau udah nya madah kaki nyau ngenung seduai nya melaki bini nyau. Lama seduai enda bejaku berunding laban ba dalam ati seduai iya din bala wai nyadi kati ko menantu seduai iya kindu iya merai deh indai Rangau enggau Berdai tadi. Enda madah ka penti pemali mega ngagai bala anak iya. Iya enda sebaka penti pemali bala wai nyadi. Amat mah sama buya ikan juak deh. Enda tau magai makai tauka negu meh nya enda pia. Utai ke nyadi ba merai iya deka beserara enggau laki bujang juak ti siak temaga. Tang deh. Kati enti bala apai enggau indai sereta anak iya ke besapit tadi deh. Nama utai ke nyadi dah nya kena temu kitai. Au, lalu apin mega aku nusi. Ha enda lama udah nya dia deh ini iya pelalu bejaku ga enggau Ranggau tu tadi. Uchu. Sigi enda tau peturun kitai. Buya ikan jua. Sekali ke nya makai tauka negu. Enti nitihka adat enggau ukum kami menua tu uchu, nuan sigi enda ulih pulai agi ke menua kita anak mensia. Reti iya nuan lalu nyadi kami ditu, nyadi kami serumah. Ditu meh nuan udah tu ila uchu, idup datai ke nuan ila besai begulai enggau kenuai aki nuan. Pia ku ini. Nya. Bala wai nyadi. Nyunda bemunyi tudah ranggau tu. Nyau ke kesit ati dalam din nyuka nyabak dia. Laban ke ngenang pia ke ingat ke indai, ingat ke madi, ingat ke aki enggau ini iya mega. Ika tinggal di menua anak mensia di Emperan Kelindang. Lalu empai arap iya, lalu empai pechaya kediri empu orang dia ga iya. Purih ikan juah. Nanya iya. Baka ni ko seduai dah aki ini ngumbai aku tu peturun kita. Ya peturun nama kita dah ikan jua pia. Pia ko Ranggau nanya. Sigi jelan iya munyi tanya anak min menya. Au. Iya uchu ah. Nyadi apai nuan endang anak aku benama Bujang Jua ti sia temaga. Lalu apai nuan enda sigi bunsu ikan juak. Lalu indai nuan ari purih anak mensia mega benama Merai. Reti nuan uchu anak setengah anak mensia enggau setengah bunsu ikan lah. Pia ku aki udah nya. Nya mah tudah ranggau tunjuk kasak-kasak lebuh ke duduk ngerandau aki enggau ini pagi nya. Udah tembu ke Ngintu diri deh. Ka enda arap, orang tuai ke madah ke iya. Bisi mega iya beratika penyelai rumah panjai re nya dia. Udah nya baru iya arap. Ukai nama da bala wai nyadi. Kengka iya enti au sekumbang ranggau kitai tu ke labuh kai. Iya tak ngasai kediri empu tak nyemerai aja ke bendar iya deh. Tubuh iya agi tubuh anak mensia mah dipeda iya diasai ke iya. Tang mah lebuh iya ke nyemerai ke ulu kili meh iya. Tai benanga sungai siti pudik ga. Iya mudah nuntung di ulu sungai tadi. Undur baru ga nikal baru. Enda lelak iya nadai ngasai ke pengelelak tak nyemerai iya. Tang ti sema orang meda ikan juak nya. Au, ranggau tu baka nya iya. Nyelai amat enda pia utai ke nyadi. Sigi munyi iya ensera. Kadang enda arap kitai ne. Sigi enda sebaka mega enggau gaya pengidup enggau utai ke nyadi ba dunya kitai anak mensia ke nguan di menua baruh hari tu. Au. Aa nadai ga jaku ranggau udah nya arap meh iya deh. Baru iya nemu diri empu. Anak setengah mensia enggau anak setengah bonsu jua. Aa rindang ranggau kitai tu ko Ensera begulai enggau aki enggau ini. Nyau rindu dia nyentuk ke nyau enda ingat agi ke menua enda ingat agi ke indai iya aki enggau ini enggau menyadi iya beredai. Nya. Kati dah. Pulai kini ranggau kitai tu ila bala wai nyadi. Empai aku madah kitai au ninga datai ke habis ensera kitai tu. Agi nyampau baru nangka tusun ketiga. Aa dia meh nyau sebulan nampun di bukit, nyau setaun mega nandan di langit. Tudah ranggau kitai tu nitih ke hari mega. Nyau majak mansang besai umur nyau majak mansang agi mega. Lebuh maya umur iya manggai 12 taun, tudah ranggau tu ka amat iya bejalai bala wai nyadi. Kelebih agi turun sebelah ai. Suah amat aki enggau ini mekat iya da. Enti sema sium utai nyelai idung berangat tauka bereni kini asai, anang majak ku uchu. Laban nya madahka ai sungai benung ditubai anak mensia. Lalu pia mega enti sema bisi meda mua utai dikelalin ngena rutan tauka randau anang tama kia uchu. Ungkap nya pia ku jaku nya mah bubu enggau abau eka ditan anak mensia sigi ulih orang kitai. Pia ku aki ngini nangkan. Enggai ke ikan juak meh nya sida iya empu ulih deh anak mensia. Laban kelia tadi empai bisi pukat ba ensera kitai tu ku aku au kelia amat tu. Eka di tengkebang aku tu. Nyadi bala wai menyadi. Laban kena sigi purih ikan mega betah amat tudah ranggau kitai tu ke nyelam. Kala ranggau ke tak sehari manah enda pansut ari dalam ai nyadin lebuh ke mandi. Tak rindu bemain mia bala wai nyadi dalam ai nyadin. Baka kitai ke bemain ba atas tu mah Baka kitai ke main sebelah tanah mah baka nya aja sebelah babas, ko jaku. Nyadi laban umur nya tadi nyau majak tuai, nyau majak mansang, runding iya pen baka nya mega. Lalu nanya dia lemai siti ngagai aki enggau ini lebuh sida tiga ke baru pulai mandi ari pendai. Nanya ke apai. Meda tak lalu nadai dipeda deh. Lalu nadai kala betemu mega. Aki enggau ini nadai ga kala besebut. Sida serumah ke dia mega di menua Kebong Penilong nadai ga nyebut. Aki, kini tunga apai aku dah. Sekumbang aku tu ke ditu lama ga udah lalu nadai gia pulai nadai betemu enggau aku. Udah parai apai aku kini. Nadai ga Indai madah suba. Pia ko Ranggau. Nanya aki enggau ini. Nya mah seduai nya melaki bini. Ba pening mua pangan diri nyau tejanggal pejalai nyau ngetu enda lama ninga tanya uchu seduai tang ngenyit munyi nya. Pedis amat deka disaut bala wai nyadi. Lagi ga nuan nemu da uchu am pulai dulu kitai. Hari tu nyau lemai. Lagi ke nuan ini madah ke nuan anai irau. Aram pulai kitai. Nyebat ke agi nah bejalai pia ku aki ngelimpang ke ranggau. Berunding seduai melaki bini ke bendar iya lebuh ke mulai kediri niki ke rumah panjai. Iya mudah tembu begari seraya ke. Nganti ke ngintu diri tauka makai lemai da. Duduk seduai maki tadi ba pugu tanju di ujung bilik sida empu. Uchu, anang tekenyit nuan lagi au enti sema aku tu. Madah ke nuan utai ke udah nyadi munya datai ke diatu. Ika bekaul enggau pendiau pengidup kitai sebilik kelebih agi. Nyadi lebuh maya seduai uchu ke indu ensuba benung dalam kandung indai seduai dia dapai enggau indai seduai lalu beserara meleka ari pangan diri ketegal indai seduai ke udah buya juak. Au udah nya tadi du uchu bisi indai nuan kitu suba. Nanya ke dini endur apai nuan. Tang nadai ga kenduai ni nuan nemu dah uchu. Laban apai nuan segi lalu enda pulai nyentuk ke diatu. Nadai ga madah kediri kini tunga nadai mega kala ninga berita nadai kala ninga orang besebut ka. Engka nya parai kini uchu. Iya ga lalu apin pulai. Lalu enda datai pia ku aki udah nya madah ke ranggau nya. Ooh nya mah tusah endar ati ranggau kitai bala wai nyadi lemai nya. Nyadi iya munyi ke dipadah kini mega lebuh keterubah iya datai dia ne laban ke udah buya negu ikan juak enda ulih pulai agi pia ku jaku. Nyadi orang dia ne. Diatu aki madah apai iya udah parai mah. Iya ke nadai pulai lalu enda datai au. Lama udah tak betaun dah nya. Kitai sama bela nemu. Ari umur seduai tadi agi dalam kandung diatu umur Ranggau enggau Berdai udah manggai 12 taun. Lalu nadai apai nya. Ini enda parai. Enda pia? Oh nya mah. Enda makai ranggau lemai nya. Kelalu tusah ati amat tai nyabak kediri empu dia. Aum aki enggau ini bangan enda alah aum mega. Sinu enti sema kitai ulih meda bala wai menyadi. Amat chukup lelengau ngagai apai. Tang enda agi ah. Iya lelengau ke indai enggau sida sebilik di Emperan Kelindang. Engka udah dia alit ke antu kini. Ati enggau runding kini semina iya nemu diri empu bisi indai te bisi menyadi. Baka nya iya. Au nyau mendua tiga hari mah tudah ranggau tu tadi ke enggai makai ngirup lalu enda ga iya. Nya tusah ati aki enggau ini. Angkat da malam siti tumu ranggau ti indu. Aki enggau ini empai agi berandau seduai nya melaki bini di bilik besai. Nyadi ranggau tu dasuh seduai tinduk di sadau ah bala wai nyadi. Ketu ko munyi randau seduai melaki bini ulak raja ikan enggau bini ne. Wai pelaba ka aku ati tua tu enda sigi sebaka. Sama bela irau ka uchu tua nya. Tu nya. Nyudah tiga hari udah enda makai utai lalu enda ngirup utai. Enda idup baka nya pelaba ka aku. Baka ni kerunding nuan deh. Nama utai patut dikereja tua, nama utai patut digaga. Pia ko. Ulak raja ikan tu nanya ke penemu bini. Nya meh wai. Tena nyangka ga. Penanggul ke baka tu nyadi. Engka segi baka iya kini enda enturan pengidup enti sema bansa kitai ka nampil bansa bukai pia ku iya. Kati ko runding nuan da aku tu enda nemu. Nya alai aku enda nyaut lebuh nuan nanya ke penemu aku. Pia ko bini udah nya nimbal. Au nyau pemuas ke berunding tadi laban ke kasih ke uchu nya tadi da ke lelaki kasih ke ranggau dia da ulak raja ikan lalu ngemai bini iya nganjung ranggau tu tadi pulai ke menua sida di emperan kelindang nyadin. Bisi bini nyakal mega lemai nya lebuh seduai ke berandau da. Kati ko tua tu ka nganjung uchu tua kin deh wai. Iya enti udah ngelanggar penti pemali mega. Enda sigi enda ulih tipang nya. Sigi nadai sabang. Pia ko bini madah ke ulak raja ikan tadi. Nadai ngawa nya deh wai. Enti sema pegila lusa utai ke nyadi enda disadang. Tauka kitai serumah ngutuk tua, ngutuk kitai sebilik sereta peturun kitai mega. Anang mending tua, awakka aku aja ga ti sema kitai serumah ditu kitai di menua tu ka ngukum. Asal meh uchu tua nya gaga idup menyana udah tu ila. Isa ga lalu enda ulih begulai enggau apai sida ke nya ari mit. Anjung tua meh uchu tua nya pegila wai. Anang ngira nama utai ke nyadi, utai ke deka datai udah tu ila. Tua tu nyau tuai ah. Engka nadai awak ke lama alai tua ngatur bala uchu, bala anak, bala menantu tua pia ko ula raja ikan. Nya. Au, chukup ibu ah, chukup ngasi ke bala anak, bala menantu enggau bala uchu. Nya, baka nya meh kitai ke idup di dunya tu. Au. Sama meh kitai enti sayau pangan diri empu. Bebasa pangan diri, besaup tauka betulung lebuh kereja pengawa ba iya ke nya pengawa gaga tauka pengawa tusah. Laban nadai orang kiruhka bala kitai empu lebih agi ku aku au ari kitai empu. Ku nya iya nemu kita reti empa jaku ku nya. Ngajar aku empu ngajar kita mega au. Aa nyadi nadai ga jaku agi bini iya lemai nya. Angkat da pagi siti. Lalu mupuk sida tiga. Ha? Mupuk ulat raja ikan enggau bini yang tadi nganjung ranggau tu tadi pulai ke menua sida di Emperang Kelindang empu. Ha, nyadi lebuh sida tiga ke datai di menua Emperan Kelindang, hari meh nya benung tengah hari. Benung manggai di pechuk pala pia iya. Nya alai nadai orang nemu penatai sida tiga. Lebuh sida tiga enti niki ke rumah panjai penadai orang ga duduk di ruai, nadai segap-segap. Semina bala ukui ke bisi belanda kelat-kelat kulu kili begagai pangan. Lalu tama bilik sida Ambia enggau Cheliang empu. Lebuh ke tama ke bilik besai ari ruai menya, dia da Ranggau bisi tepeda ke indai benung beranyam ke tikai bemban di bilik besai lalu ngangau. Indai, tu aku nya udah datai. Nya aki enggau ini bisi seretai aku. Pia ku iya. Lalu nguyeng tudah merai. Lalu tepeda ke anak iya. Eka lama bisi mendua taun tu udah nadai pulai, nadai dipeda, nadai dinga berita. Apu nuan nya deh anak. Hah dah. Nasit enda ga Petara agi nyangkung kitai tu. Pia ko tudah merai lalu ensugau iya angkat lalu belanda lalu merap anak iya tadi. Eka disangka udah parai mega ngelama tu. Lawa nyadi. Tang jauh dalam ati iya din laban iya ke indai endang sigi ngarap amat. Enda diatu pegila lusa taun tu taun dudi ila Ranggau enda sigi pulai. Pia ku iya. Endang amat ga pulai. Pengarap ati iya udah nyadi nyata. Nya, nasib meh Ranggau diatu ulih pulai enda pia. Taja pun udah ngelanggar peti pemali. Udah buya negu ikan juak. Tang meh engka lalu empai nyadi tekala nya mega enda pia. Empai nemu ni maya peti pemali tadi. Makai ranggau empu mah bala wai menyadi au. Nama enda kini bansa enda sebaka enggau indai. Aa nama agi da gaga amat metudah merai ambing enggau cheling mega enggau aki kuche enggau ining kerutak mega. Nyu tuai bendar dua nya melaki bini. Aki kuche nya bansa enda dapat dia bala wai menyadi au. Nyu suah iya tadi madah diri. Nyu nentu ka makai dia pia susah ati ke pengenyau ranggau mega. Tang agi gi ulih tuchum lebuh ke nunga gaga ke uchu ke udah datai. Aa lebuh sida ke udah tembu merarau tengah hari nya, dia deh ulak raja ikan lalu madah ke isan ambih enggau cheling. Nama utai ke udah nyadi ngelama tu sekumbang dua taun. Isan. Nyadi tuju alai kenduai ini sida ke nganjung uchu kitai kitu enda sigi bisi kebuah. Laban enti nitihka peti pemali kami bala uchu kitai enti sema udah buya ikan juak enda sigi enda ulih pulai agi ka. Enda ulih nguan menua kita ditu agi. Tang nguan menua kami din nyadi orang din. Tang tu nya. Ditu ga uchu kitai asuh kenuai ini sida. Enda beserara enda meleka ari indai enggau kita sebilik ke ditu. Tentu ah bisi utai ke nyadi pegila lusa. Laban kitai udah ngelanggar penti pemali nya. Taja pan aku nyadi ketuai kami di menua Kebong Benilong din megai adat. Aku empu ga ngelanggar diatu. Nya alai arapka utai ke nyadi udah tu ila nyadi ba aku empu mega. Aku nyangkung uchu kitai. Pia ku ula raja ikan madah ke isan tadi. Enda bemunyi ambing enggau cheling. Ha udah nya tadi dia ada bini ulak raja ikan lalu bejaku ga. Ukai nama isan alai kenuai aki sida ke nganjung uchu kitai kitu baru. Laban uchu kitai nya keran deka ngiga apai. Ngambi kitai nyemetak agi nemu kitai bisi ditu magang ka kitai sebilik. Lalu enda pulai iya. Igat Bujang Juak ti siak temaga nya. Sepengudah seduai endu tu ke beserara munya. Pia ko. Au. Bini ulak raja ikan. Reti iya sida sama enda nemu kini ke tunga Bujang Juak ti siak temaga bala wai nyadi. Bala kitai lebih agi enda menemu enda pia nya. Bala kitai ke ninga ku aku. Nya alai. Lalu bejaku merai enda nganti orang ke nanya iya. Au nyau empelah ga aku udah apai. Bisi apai sida medah ka aku munya ba kenyap. Enti sema dum enggau endun tu udah besai, udah bujang, udah dara nya baru apai sida bisi pulai kitu ila. Dipelaba ga aku enda parai mapai sida. Tang enda ga nemu kini penunga laban nadai ga kala madah diri empu nadai ngenatai kediri ba kenyap ngelama tu pia ku Merai. Aa nya mati ranggau tu amat tak kelau-kelau asai atau dalam din. Ati iya enda segi keran deka ngiga apai bala wai nyadi taja pia tadi agi biak enda pia baru 12 taun. Ha randau sida sebuat bala sida misan nangka nya aja tengah hari nya. Ulak raja ikan enggau bini iya madah diri empu ka mupuk ne berumban pia ku jaku ngenyadi lama ninggal ke rumah panjai laban kena bepadah sida serumah ga. Belalai sida tiga muchu nurun ari menua din au bendar iya. Au nadai ga jaku enda ulih tagang ga. Lalu mupuk seduai nya maki. Enda nyuh datai ke pendai nya kin mega bala wai nyadi. Ha kejang seduai ke tama dalam ai dia da ranggau bisi bejaku enggau aki enggau ini nya tadi. Aki bisi aku nemuai baru ngagai menua kita udah tu ila. Arap ke seduai meruan gerai maki ini laban aku udah tu sigi deka ngiga apai beyak ke nya di menua dalam ai di menua di langit tauka menua di tanah. Anti aja. Laban aku diatu idup enda sigi siti tuju aja. Deka ngemai deka ngiga apai ku pulai. Pia ku iya. Au nyu munyi jaku tau enggau runding orang tuai bala wai nyadi tudah ranggau taja pia agi nembiak. Au enda bemunyi aki enggau ini iya. Enti sema ditagang enda ga ulih au laban jaku ranggau nya endang sigi udah nunjuk ke iya mutus ati deka ngiga apai. Eka lalu enda pulai lama udah da ukai da puluh taun nya entuk seduai enti udah besai ditu. Au udah nya tadi pulai sida ke rumah aki enggau ini tadi nyau ga mupuk bekejang ninggal ke menua Emperan Kelindang dia. Nyadi tudah ati merai irau iya. Irau ke ranggau dah. Laban deka pegi belelang menya. Ngiga apai. Tudah beredai baka nya mega suah amat iya tadi nagang Menyedi tuai aka nya. Aka anang mindah menua enta enti aja mulih tua laban apai udah besemaya deka ngabas deka meda tua kitu ti sema tua udah bujang enggau udah dara. Pia ko berdai tadi. Tang meh bala wai nyadi ko ensera udah ranggau tu enda ulih tagang orang. Angkat deh. Lebuh sida ke udah dani pagi siti deh. Nadai tumu berdai tadi deka ngerak menyadi tuai ke tinduk di sadau. Ka dikangau ke makai pagi tang meh siku nya nadai dia bala wai nyadi. Semina gelang kaki begerunung da sepasang suba da siti enggi berdai Siti ngi ranggau engka bisi ditinggal garing-garing ba peninduk di sadau. Nya mah ketanda tadi iya udah ngejang ke menua Emperan Kelindang nya nadai bepadah. Kada enda demalam meh mupuk enda pia nya. Meh orang empai dani tauka meh dini hari kini. Nya mah belanda tudah berdai nurun ari sadau nya din. Baka kena nengah tangga empa penguai deh madah ke sida sebilik. Indai kangau pia. Indai. Udah mupuk ah aka tu nya ditinggal kia ditu. Kempang enda ga ninggal ke kitai enda bepadah. Pia ko berdai tadi nyau nyabak iya. Nya memerai nibuh sebut agi laban endang orang ke siru endang orang ke Jampat amat sinu. Nyabak iya seraya ke merap anak indu nya tadi. Kini ga nuan deh anak. Sigi dalai temu apai nuan nya. Nama ga kebuah nuan ka ngiga. Isa ga apai kita nyudah ninggal ke aku. Anang nuan anak ninggal ke aku ga. Enda kasih lalu meda indai nuan tu. Tu adi nuan nya. Peda ga maki ngini nuan. Iga nuan da anak. Menganda bepadah. Lebuh ke deka ninggalka kami. Pia ko bunyi leka sabak merai. Belawan nyu aku ke meliar ka mata ih. Baya aku empu ke nusi aku empu ga sinu sigi baka iya laban aku tadi. Enggau naka ulih nama kediri empu ba ensera kitai tu. Begulai enggau sida sebilik serumah enggau sida sama enggau sida ngereja pengawa. Baka nya meh chara aku ke nusi ensera kitai tu au. Laban nadai ditulis Nadai dibacha. Tak disebut aku menitihka runding aku. Asai ke dipeda aku pengawa tauka rumah panjai sapa bagi orang ke dia au. Aku tak duduk ngemata ke nya. Ke nya iya. Nya bala wai nyadi. Nyadi ensera ranggau enggau bungsu baya kitai dilengka ke dulu baka ke lemai tu au. Aku nemu bala kitai agi belala. Tanah irau enda lama ku ninggal kita. Lemai pegila aku enda sigi datai baru nunga kitai duduk di ruai nampung ensera kitai tu au. Udah tu ila mega kitai deka ngenang. Pejalai Ranggau iya ke deka ngiga kini ke tunga apai Bujang Juak Tisik Temaga. Eka lalu apin datai lebih ari sepuluh taun ke udah. Au. Nya. Manah ensera tu diatu. Nya alai ensera diatu sigi digaga aku. Ari nama anak Bujang Juak Tisik Temaga enggau Merai eka lelaki nya au. Lalu bisi mega sangkut paut enggau Bonsu Baya ti kita meda gambar nya dia. Bisi Bonsu Baya ngetup kaki kanan tudah Ranggau nya pia. Lalu empai tai dia ah. Ensera kitai tu lalu empai nyentuk ngenang nya. Nya. Sekali agi anang ningat subscribe tauka langgan channel YouTube Enda Temai Tuau ngagai bala kitai ke empai tauka baru ninga ensera tu baka kelemai tu mega ba channel YouTube Enda Temai. Ngambi kita entedi Ulih ninga, ulih nitih ke pejalai ensera kitai tu datai ke abis ila. Tau share mega link video ensera kitai tu bala wai nyadi ngagai bala kitai ke bukai da ngambi ke bala sida enteri. Sama bala ampit ninga sereta nemu channel YouTube Anak Temuai endang sigi palan ensera kitai merindang bala kitai tiap-tiap lemai ngena ensera enggau jerita kitai Iban. Minta ampun mega enti sema jalai ensera kitai tu tadi. Nentu beri piah kini, kena ngena kini asai tauka asai ke ukai ninga ensera, nya enda mudah dikumpu laban aku enda sigi suah madah. Aku enda nembiak rebak baru, baru belajar, baru neleba diri empu ba main asal ensera enggau jerita kitai Iban tu. Munyi ke salah jeku seleka minta ampun enti nadai kitai rebak kedudi hari tu, kitai rebak baru tu. Niti nali sida ketuai sapa agi da laban aku besai amat pengarap Enggau penyayau ngagai main asal ensera enggau jerita kitai Iban. Laban ba runding aku nengah pengawa kitai ka betusi ka ensera enggau jerita ba channel YouTube anak temuai tu kelebih agi au. Dia dah. Ensera enggau jerita kitai Iban sigi enda lenyau laban bansa dunya sereta iya ke madu beguna ulih didinga bala rebak kitai ka dudi hari ila. Sepuluh taun, 20 taun, 30 taun udah tu ila. Kelimpah ari kitai ke ulih macha sebelah bup, Facebook kini enggau blog. Nya bala wai nyadi au. Aa meri besai terima kasih sekali agi ngagai bala kitai ke udah ninga. Nganti kitai ke betemu baru kena ke lemai pegila. Nya aja. Udah abis pia agi belaya amat mati kita enggau ini kita tu ninga. Datai baru enda nak temuai au. Nuji ke kitai ensera.